Puthot nanglitum along neli isi thihek alam pensi vanglo, labangso alam ke kopilo ma pulo tangte neli thumbnail along ta nanglitum theklonglo tahai, Ancient History of Jesus Birth pusi pulo. Hemphu Jisu Khristo amahang kethek halabangso ahut kisuman alam haihai neli, kisuman a-book haihai pen neli pangrumlo, halabangso alamsi nanglitum along neli vanji aphansi neli ning hanglo. Lasi neli labangso alam than unbom ahut nanglitum aphan neli a-map ta isi paklangji. Labangso a-map ke kopilo ma pulo tangte world divided into three part pusi pulo at that time. Halabangso apor ke, labangso pirthe ke kethom abhag pensi ilitum aphan kebhag do. Jo la nanglitum lang-iktha, ancient map pusi pulo. Athaksi ke lake pilo ma pulote North Europe si dolo. Lapen pu la pilo ke pu left side anat ke East Asia pusi pulo. Lapen abersi ke lake South Africa pusi pulo. Lapen Israel was in the center pusi pulo. Lapen Israel ke konatlo ma pulo tangte angbong chitim si do. Labangso angbong chitim hala neli ak-er pen kepabong long henlo. Labangso angbong chitim si do. Halaso ahut nangli jongsi North Europe damji pu South Africa pen pulo tangte nangli la Israel hui si nangli dam nangji. Jerusalem, halabangso Israel hui si nangli dam nangji. Nahok pen nangli damji pusitame halaso ahut ke la dongphut pensi dam nangji. Lasi la jongsi ilitum langdam pulo tangte, Hemphu Jisu Khristo itum aphan amahang kethek ke lake angbong chitim si itum aphan amahang kethek asonsi ilitum chethek damlo. Lapen kaprek kaprek atum kaprek kaprek kethan do tahai, mene ta neli kitap pen kelong alam, labangso alamsi nanglitum aphan ning nangpaklardakji aphansi neli la van. Lasi halaso ahut North Europe, aber anat ke South Africa, lapen nihang East Asia pusi pulo. Tangte non nelitum konatsi dolo? Jisu aphan areng kelok adhorom pu atum konatsi dolo, itum chelangdamsi nangdon atum. Penang atum pulo Christian ke lake areng kelok adhorom pusi pulote Jisu konatsi dolo halabangso apor, labangso map along nanglitum langtha. Konatsi alangli mahang kethek? Alangli ladak ilitum ketheklong ke Israel. Lapen halabangso Israel konatsi dolo? Asia along. Pini nangli lapen neli konatsi dolo don atum? Asia angkang along kalima? Si itum mathasi nang. Non nangli kedo unbom, nangli karjap unbom, nangli keklem unbom alongle alongsi Hemphu Jisu Khristo amahang thek. Lapen nanglitum aphan neli jasemet kethan kepaklardakji aphan kepudam pelan. Lapen halabangso ahut mahang kethek ahut ketheklong ching lake komatlo ma pulo tangte pilo, pondit atum pusi dak pulo, priest atum bang kethom, nanglitum Mathi along nengpi hini angdengso isi along langlote theklongji. Jisu aphan kachetongdam cheng a-priest bang kethom atum do. Lapen halatum amen ta neli halabangso kitap along kelong atengsi toklo, Melchior, Gaspar lapen Balthasar pusi pulo. Alangtum nihang anat kedo adet pensi kevang pusi itum aphan hastro along pulo. Lasi lapen halabangso ahut jongsi ilitum mathadamji pulote gari ghora lapen train lapen flight ta avelang laso ahut ke. Pulo tangte kematha ateng pen ilitum langdam pulo tangte latum camel pensi kevangji. Ka-ut pen hedi, alanglitum ka-ut pensi vangji bon. Lapen ka-ut pen pulo tangte ka-ut ko-ansi akeng pen kedam un ma pulo tangte ilitum matha tame, ilitum ko-an ma pulo tangte mile 250 mate mile 300 pen an pensi alanglitum vang unji. Athema camel pen ke akehelo pik pen ke vang un-e. Israel, tangte Israel pen katebok het adet ke lahai henlo. Iraq, Iran, Afghanistan, Pakistan, India, et cetera lahai henlo. Lahai le langdam pulo tangte ilitum anat pensi kedampo. Lasi korte lapen ingjir atum pulo tangte neli kematha dam ta alanglitum ke pakka ilitum anat pensi damji. Laso alam abang ilitum aphan Bible along tokdak ave. Bonsitame nangli ta matha tame, lapen nangli ta chini tame, munthi tame. Lapen lasi Bible along, lasi korte lapen ingjir atum, Bible along ilitum aphan kipu ta lahenlo. Arnam kevang ke ilitum alongsi vanglo. Seta ilitum amonit atum alangliphan chakchedetlo. Lasi hastro ilitum aphan lasonsi pulo dei. John along dingpi 1 angdengso 11 along nanglitum langtha. Alangli amethang ahemsi chevanglo, bonta amethang amonit atum alangliphan chakchedetlo pusi. Lasi don atum, laso apot ne pini nangli lapen neli keningje nang ke, lake pilo bang adhorom, areng kelok adhorom, lapen bang akhei adhorom, neli ke ingnek ingtungduk lason keningje lapen lason kematha atum aphan ke. Kosonsi itum kematha thekthe ma pu ajat dei. Athema alangli mahang ke daksi theklo, daksi theklo puke Bible chot kali, kaprek kaprek alo along ta itum aphan pilo. Lapen halabangso adim ke konat adim ma pu ta itum chini, bonsitame ilitum kipubom ke bang adhorom pusi puji. Laso apotsi neli ingnek ingtungduk ke pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, lasi dak Bible along ta ilitum aphan pulo ke dei. Lasi ne alangli ke ilitum aphansi vang. Neke nehemsi chedamlo dei, bonsitame nehem, mate nehem asor, nemonit atum nephan chakchedetlo pu alam ke pi ponlo. Ilitum alangliphan chakchedetlo. Halapu bang areng kelok atum abang ke Jisu Khristo amahang kethek abirta keme kelong pen amatsi o ahok Arnam pu bang kroidetlo, chakdetlo. Halatum chinidetlo. Amatsi halatum chini paphrang pen apotsi itum aphan alangtum ako birta keme kevansi ilitum abang ke aphisi kedengdun ronglo. Amatsi itum abang ke lahai alam abang ke mathadam pameme, langdam pameme, amatsi o lake areng kelok atumsi nangkethan apotsi areng kelok adhorom pusi purong paklo. Lasi don atum, neli mo pen nanglitum aphan kipu ta lahenlo, mane kangnek kangtungduk pu ke lahenlo. Athema ilitum mathadam pamesi, ilitum keningjesi keme ma pu neli kipu ke. Lasi nanglitum la mathadam tha don atum, Christian pu itum kechipubom atum, itum mathadamsi nang. Lasi ladak ilitum chemathadam-et pulo tangte alanglitum ke ilitum aphan pilo, ilitum aphan kanghon pensi, ilitum alongsi alangli mahang thek. Labangso map nanglitum langthu tha he. Labangso map nanglitum langthu tha. Dei, ladak pilo nangli ketheklong ke, nangli munthi pame tha, neli malomso apor bikokpo la, nangli munthi pame tha. Halaso adu, halabangso adu, ningkan 2000 ra aphrang, Jisu amahang kethek ahut, ladak ke labangso pirthe ke kethom abhaksi kethaksi kedo. Aphrang ke lalo, aphrangsi ke pilo, aphrangsi ke North Europe pulo, lapen aber anat ke South Africa pulo, lapen nihang anat ke pilo, East Asia pusi pulo. Tangte halaso Asia alongsi dolo bonte. Lasi dak nanglitum aphan neli ketok ra paklang ta lahenlo, Israel was in the center pusi pulo. Halaso adu ke Israel ke labangso pirthe apum angbongsi dolo. Mane angbong chitimsi Arnam ke amahang theklo. Kadokave pirthe atum aphan kapejokjisi. Nangthan. Lapen kechengsi Arnam amahang kethek alangli kemon-e, alangli amek kedo-e ta itum aphan. Lasi Bible along ilitum aphan dak kipu ta lahenlo, neli rui thudetpo. Alangli amethang ahemsi chevanglo. Bonta amethang amonit atum alangliphan chakchedetlo pulo tangte, laso apot ne pini pini nangli neli ke bang akhei adhorom, areng kelok adhorom pu ilitum kepulongpo ke laso apotlo. Nelitum lale matha nang. Lapen anchot ta kali, Matthew along ningpi 25 lapen 43 along nangli langtha. Ne aluhi kedoji aphan vanglo seta nangtum nephan chakchedetlo don atum. Ingjinso meme itum Arnam aphan. Itum Arnam aphan ingjinso meme, nangli ingjinso sema. Arnam lapu-ansi keningjelo, ne aluhi kedoji aphansi vanglo. Seta nangtum nephan chakchedetlo. Anke non kipu abang ke, o lake netum adhorom kali. Lake areng kelok adhorom pu kipu abang ke itum matha nangji don atum. Lasi vangnon, pini labangso misunderstanding pen abang ke ilitum ke chehelo ra, ilitum kemesen kemathaji aphan le dolo nang. Lasi korte lapen ingjir atum, bang adhorom, bang arnam, pu alam abang ningjeje ra, sining lapen pirthe kapinchong abang le kadokave Arnam lo. Monit akhei aphan, monit apap pen kapejokji aphansi alangli mahang nangtheklo pu labangso alam le ilitum chechini dam lonang. Karjulong atum along an sitame Arnam ahirjume pedonang. Amen.